Noswaith dda bawb a chroeso I noson ryfedd yn cae castell yma yn Y Fflint. Mae'r PA newydd fod yn canu'r gân o What a Night ac am noson bwysig ydy hon i'r ddau dîm. Y clustwch ydy bod y gêm bwysig yma yn cael ei chwarae y tu ôl i'r hyn maen nhw'n ei alw yn ddrysau caeedig, a hynny wrth gwrs oherwydd y trafferth difrifol fuodd y tro diwetha i'r ddau dîm yma geisio chwarae'r gêm yma. Fe gafodd honno I gohirio oherwydd helynt yn y dorf wedi rhyw gwta 20 munud. Maen nhw'n ôl heno I ail chwarae'r ornest. Mae'n cychwyn fel tasai heb ddigwydd. Mae'n cychwyn efo'r ddau dîm yn gyfartal. Mae'n cychwyn efo sgôr a 90 munud fel oedd hi. Mae'r Fflint wedi gwneud 3 newid yn eu tîm nhw. Y newidiadau amlwg ydy bod bod Harry Owen yn hytrach yn chwarae yng nghanol yr amddiffyn ac Anthony Stevens wedi symud i'r dde. Mae Jordan Carroll a'r blaenwr Rhys Kavanagh yn ymuno mewn tîm sy'n edrych yn ymosodol. Mewn gêm, mae Fflint yn gwybod mae angen iddyn nhw I hennill. Newidiadau lu yn nhîm Caernarfon ar ôl y siom iddyn nhw yn colli'r gêm ddiwetha Gartre yn erbyn Pontypridd. 5 newid yn cynnwys Ryan Wood, Laurie Bell, Rob Hughes, Danny Gossett a Darren Thomas. Ac mae'n deg deud, mae hwn yn dîm dipyn cryfach gan Caernarfon nag oedd ganddyn nhw pan gychwynnodd y gêm yn gynnar y mis hwn, a mae hynny yn ddiamheuol yn fantes I Caernarfon. Y newid amlycaf fanna ydy bod Ryan Wood I mewn yn y gôl yn lle Tibbets. Yn dyfarnwr ni heno ydy Nick Pratt o Ddeganwy, a mi oedd o'n dyfarnu gêm ryfeddol rhwng y ddau dîm yma yn hymor yn Rhagfyr 2021. 4-2 I Caernarfon, 7 gôl, 12 carden melyn, 2 garden goch, 2 gicor smotyn. Am ddrama cyffelib heno. Mae'r dasg yn amlwg ond yn bwysig i'r ddau dîm. Ennill heno a maen nhw'n saff. Methu ennill heno, hynny yw colli neu gêm gyfartal, a mae'r cyfan yn mynd lawr I gêm ola'r tymor i'r ddau dîm ydy Sadwrn sy'n dod. Felly mae tynged nhw yn ei dwylo I hunain. Maen nhw'n gwybod triphwynt, a maen nhw'n rhoi I hunain a'i cefnogwyr allan o'i gwewyr a'r cyfan yn digwydd mewn tawelwch. Noson o didog ar bêl fyny'r cae gan Anthony Stevens yn syth. Tafliad cynnar i'r capten, Dion Donahue. A sibrwd lleisiau yn unig, da ni'n glywed yma. Y swyddogion yn holl bresennol di gwneud yn siŵr nad oes na obaith I unrhyw gefnogwr ddod mewn i'r cae. A mae'r cychwyn yn mynd I fod mor bwysig. Achos yn y gêm gyfatebol, y gêm gafodd I dileu, mi oedd Fflint ar y blaen o 2-0 o fewn rhyw 1 funud ar 15. A maen nhw'n teimlo anhegwch mawr wrth I Bell clirio'r bêl, a mae'n tasgu nôl I ddwylo Ryan Wood a chyffyrddiad cynnar iddo fo, a Wood yn cychwyn dim ond I drydydd gêm y tymor yma I Caernarfon. Rob Hughes, un o'r newidiadau yn y tîm. I ganol cae at Gossett. Gossett yn cael ei faglu gan Kavanagh, ac yn cael ei chymryd yn ddeallus o sydyn. Hughes. A mi oedd Simmons yn ôl yno o flaen Griff John, a mae'n cael ei chlirio. Simmons eto. Mwdimu nôl at Simmons. Yn gwahodd yr hediad gan Acpro. Bell, newid arall yn hym yr ymwelwyr, nôl yn yr amddiffyn ar ei waro. Mwdimu. Simmons am ei ddyle Thomas, a o'n disgwyl i'r golwr ddod, nath y golwr ddim. Hughes. Dach chi teimlo falle bod I mor bwysig bod Hughes yn cael gêm dda heno. Y bêl nôl at Harry Owen. Stevens cael ei gael lawr gan Hughes. Hughes I brotest o'n amlwg.
Ac oedd Hughes yn gynghrair yma, wrth gwrs, am 1 tymor. Ac Acbro wedi cadw honna'n fyw. A mae'r bêl gan Ryan Wood. Hediad gan Goset oedd yn cynnig I hun. Camddealltwriaeth. A'r bêl yn ddiniwed dros yr yslys am I fydd Beaumont. Y cefnwyr de yn cael cymryd hon. Pwy fydde di meddwl o bosib gêm bwysica'r tymor i'r ddau dîm ac yn cael ei chwarae mewn amgylchiadau fel hyn. Goset eto. Bradley yn mynd ar yr hediad diaw yn ei chasglu hi. Beaumont. Peniad yn syth at y tîm cartre. Yn bwysig fanna bod Cartwright ni chlirio mi nath o. Y bêl fyny chwilio am Wyn yn cael ei giro. Ac Owen yn hamddenol at ei bartner. Bêl mewn i'r Cwrcosbi wnaeth eto Cartwright, dan bwysau gan Simmons. Cartwright yn chwarae'n saff. Ac o bosib mae rhywun yn hwyro bod yna chydig bach o nerfusrwydd rhwng amddiffyn Caernarfon a'i golwr. Mae'n cyfle i'r chwaraewr profiadol Anthony Stevens hyrddio hon I mewn. Mae Modimo di symud fyny. Yno hefyd mae Harry Owen digon o daldra a diaw. Felly digon o daldra I anelu tuag ato fo. Mae Bell ar war diaw. Pawb ond un o chwaraewyr Caernarfon yn y Cwrcosbi. Hughes yn dda eto yn cael ei dynnu lawr. Ac oedd yr ergyd yn y diwedd gan diaw. Oedd di symud fyny ar gyfer y tafliad. Mae hwnna'n bas lac. Mae Goset I hachub I at Noah Edwards ac Bell. Bell at John. John. At Wyn. Wyn. Gwaith da gan fo'n cael ei wylio gan Harry Owen. Mae John efo os ei angen o. Hughes. Nawr mae gan John. Cyfle I tharo I mewn. Chwilio am Darren Thomas. Ar ei Wyn fynd amdani nath fethu cysylltu a mae Stevens yn ei chlirio I fynd at Acbro. A mae o a Bell yn brwydro am y Bell a mae Noah Edwards yno hefyd. Donnewyr Cartwright. Bell. John. Cyfnod bach I Caernarfon gael cadw meddiant ar ôl i'w awgrym bod Fflint yn dechrau cael gafel yn y gêm. Bradley'n cloi ddyn yn dda. Di ddim yn drosedd gan Broadhead, gan Beaumont Broadhead. A mae'r bêl yn cael ei tharo lawr. John. John yn chwilio am Darren Thomas. Mae Wyn yn y canol. Y bach ar y mawr. Thomas a diaw. Mae gan Thomas. Y diaw yn gyda'r gyfle I glirio hon. Stevens. Simmons. Acbro. Nôl I lwybr. Yr ymysodwr Simmons. Tackle dda gan Noah Edwards. A mae'n I gwiro I lwybr Bradley. Cymeradwyaeth gan eilyddion Caernarfon i'r gwaith yna. Cyffredin bach da I lwybr Acbro. Y bêl mewn yn chwilio am Simmons. Mae'r golwr yn gadael I honeredig. Mae'n bosib bod I gael camgymeriad yn fanne. Ac os ath I ddim allan fel oedd o'n disgwyl I wneud. Mae'r bêl yn cael ei chlirio yn y gyfle arall i'r rhoedd I fewn fan hyn. Ac yn chwilio am Modimo. Mae'r cyfan yn deillio o fethiant y golwr I ddarllen hediad y bêl yn iawn. Ac yn y diwedd mae Bell yn mynd I gael cyfle I gael cic gol ac unwaith eto. Chydig bach awgrym o nerfusrwydd o gyfeirid y golwr Ryan Woods. Dyma'r digwyddiad
ddyle fod i gadael iddi redeg, na ddyle. Ac oedd Simmons bron iawn a gwneud i Caernarfon dalu am hynny. Cartwright. Bell at John. Gossett at John. Hughes. Ffwrdd ar ysbardyn, mewn i'r cwrt. Dyna mae'n licio wneud. Mae'n cael yr ergyd ar draws y gol. Ac oedd yna gyffyrddiad pwysig i wiro honno am gic gornel. Ond gwaith ardderchog gan Rob Hughes. A dyma fo ariore. Unwaith o benderfynu fynd, mae mor ymosodol, mor bendant yn beth mae eisiau wneud. A'r golwr Harry Allen yn cael y cyffyrddiad pwysig. Bradley. Paratoi gymryd cic gornel, gynta'r gêm. I bwy mae'n di ddisgyn pwysig gyflyma. Ardderchog gan Carol. Mae nôl at Bradley. Gossett. Bale nôl at Bradley. Bradley mewn i'r cwrt, mynd i hun. O hwnna'n taro, ergyd, mae'n hawlio bod na lawio. A mae yna gyfle i ddod â hi. Mae Bradley di hennill i nôl eto. Mae'n mor gystadleuol. Thomas yn rhoi, Thomas yn derbyn, Thomas mewn i'r cwrt cosbi, mae hwn yn gyfnod ardderchog. Mae yna gam sefyll. A mae Caernarfon wedi ymateb yn ardderchog. Dyma'r digwyddiad a pam oedd y gweiddi am y llawio. Dyna fel mae hi yn y chwech isa ar hyn o bryd. Pawb yn saff, ond Caernarfon, Y Fflint ag Aberystwyth. Airbus wedi hen drengu. Dyna pam mae'r gêm yma mor allweddol. Dim llosedd, mae'r dyfarnwr yma yn gadael i bethau fynd. Allen, pel at Acpro. Mae John di methu darllen hediad hon, y bel yna'n iawn, mae gan y blaenwr a Simmons tu allan iddo fo. Acpro mynd i hun, a pwy sy'n cyrraedd honna gynta. Gwaith da gan Bradley ni hennill i. Fflint yn ei hennill i nôl, Mwdimu. Simmons. Mae un peth yn amlwg o'r digwyddiadau cynnar yma. Mae'r ddau dîm yn mynd amdani. Stevens. Simmons. Chwilio am y dwmw. Ond Ryan Woods yno. Mae yna 10 munud wedi chwarae. A mae Caernarfon dipyn hapusach nag oedden nhw. Pan nath y ddau dîm yma gwrdd ar yr 8fed o Ebrill. Dechrau llawer mwy cyfartal. Hughes yn chwilio am Thomas. Thomas, mae heibio i diaw. Gwaith ardderchog ganddo fo. Fa goredeg i, cic gol fyddi. Ond da ni wedi gweld Thomas fel Rob Hughes yn cynnig yr hyn mae Caernarfon angen i weld ganddyn nhw. Bod yn bendant, bod yn bositif.
noson hyfryd yma yn y Fflint. Mae'r haul di bod yn tywynnu. Na dim ond nawr tu ôl i'r coed na. Welwch chi, mae'n dechrau diflannu. A chyfle arall i Stevens hyrddio hon i mewn ac unwaith eto. Mae Modimu a Diaw a Harry Owen wedi symud i fyny. Dyna chi belydre'r haul a'r rhyngddyn nhw. Stevens mewn. Mae'n mynd i ddisgyn i rywun, mae'n disgyn i'r Crys Melyn a mae Bradley yn derbyn a mae Bradley yn mynd a goflaen Bradley. Mae Hughes yn brasgamu mewn i'r cwrt, mae Edwards, mae Bradley yn mynd i hun, ydy wedi orffen popeth i hun. Thomas ar ergyd, cael ei gau lawr yn wych. Taclar Thomas, mae o'n aros i lawr. A mae yna grydd yn mynd i fod i Caernarfon fan hyn mewn safle manteisiol. Oedd hi'n dacl gadarn arno fo. Ond mae'n gêm gyfartal, mae'n gêm gyffroes, a hynny oherwydd chwarae positif fel hyn. Bydd Darren Thomas a Rob Hughes yn awyddus i gymryd hon. Yno hefyd, yn rhan o'r pwyllgor, mae'r capten, Dion Donoghue. Pob un ag eithrio un o chwaraewyr y Fflint yn y cwrt Cosby. Yn gwrando ar gyfarwyddyd y golwr Harry Allen y tu ôl iddyn nhw. Mae Donoghue yno. Mae Rob Hughes yn y wal. Dyfarnwr eisiau gyn siŵr bod y cega yn gorffen. Cyfle gwirioneddol i agor y sgorio. Mae bron iawn a tharo'r nod goses yn ei tharoi. Donoghue oedd yn ffigio. Ac sawl opsiwn gan yr ymwelwyr. Ie, do ddim yn ofnadwy o bell. Allen i gymryd y gic. Modimu. A mae'r awyrgylch yma yn cymryd ni nôl yn dydy i gyfnod y clo pan ydych chi'n clywed bob ebychiad. Simmons. Rhyw ddawns pan falle nad ydy hangen i Acbro mynd amdani. A'r golwr yn dod allan a Griff John yn o'i warchod hefyd. A mae un peth yn sicr, mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfnodau. A hwn, gymaint a neb, Wyn, o mae Wyn di chipio, mae Wyn yn gwneud bron iawn mynd heibio un. Oedd e methu mynd heibio Diaw. Bell. Yn ei hennill, oedd hi'n bwysig bod o yn ei hennill. Mae gan Simmons. A'r ferchog gan John. Wyn sy'n brysur yn chwilio am goset. Mae'n gystadleuol, mae'n ffyrnig, mae yna brotestio yn erbyn pob un penderfyniad. Dyna mor bwysig di'r gêm yma. Mae Stevens yn cymryd y tafliadau o'r chwith fel y gymau o'r dde. Stevens eto. O, mae'n disgyn i Acbro. Goset yn ôl yn tacluso. Mae Goset yn brysur yn ei waith amddiffynol, a da ni wedi gweld ambell i beth ymosodol ganddo fo hefyd. 1 o 5 newid yn hîm Caernarfon. Unwaith eto.
Stevens yn paratoi i gymryd y tafliad. Unwaith eto, mae'n hir. Mae'n ergyd ar y foli'n wych! Beaumont yn sgorio. Fe gadwodd o'i lygyd ar y bel ac fe darodd o gôl fendigedig. Dim ond i ail gôl o'r tymor. Oedd o ag un syniad yn ei ben. A pa mor bwysig, mor gynnar, fydd y gôl yna. Tafliad hir, nid am y clo cyntaf, ond edrychwch ar y dechneg. Ac mae Fflint ar y blaen o un gôl i ddim. Ar hyn o bryd, fel mae pethau'n sefyll, mae Fflint yn saff o'i lle yn uwch gynghrair Cymru y tymor nesaf. Hughes. Gosset. Mewn at Bradley ar dderchog, nôl at Wyn. Wyn yn brwydro amdani. Gosset yn cael yr ergyd, oedd angen yr amddiffynwr ar y llinell. A mae Stevens yn gwneud digon. Ymateb ar dderchog gan Caernarfon, y drosedd yn y diwedd gan Wyn. Ond unwaith eto, Bradley mor bositif. A Stevens yn falch o'r cyfle i glirio. Allen, dwi'n meddwl fydd o'n iawn. Dwi'n yn siŵr o ddylai'r dyfarnwr fod yn gwisgo crys yr un lliw ar golwr, ond mater arall di hynny. Wrth ni gael golwg arall ar y gôl, edrychwch ar y dechneg. Ac fel yr oddi ar 8fed o Ebrill. Mae Caernarfon ar ei hôl i, ond dim ond o un gôl, dim o ddwy. Dyma'r chwech isaf, fel maen nhw'n sefyll, Chwlffordd yn y 7fed safle, Pontypridd, Hwythau. Mi oedau, di pethau ddim yn mynd i newid. Fflint, Caernarfon, Aberystwyth. Dim ond 38 o bwyntiau alle Aberystwyth i gael am ei gwahaniaeth golio nhw mor ddifrifol. Fydde rhaid iddyn nhw wneud rhywbeth rhyfeddol amhosib i roi Fflint yn ôl mewn helynt. Hughes. A Nelly at Bradley. Mae Bradley yn cael gêm ardderchog. Wastad yn chwilio am y peth positif i wneud. Wastad yn dwyllodrus. Tynnu'r bel yn ôl, ond mae'n cael ei chlirio. Uwch ben y cae, mae'r haul yn cael un disgleiriad ychwanegol, a ni'n meddwl i fod ar fi'n diflannu. Dyna pam ydych chi'n gweld y cysgodion tu ôl i'r coed na. Tawelwch rhyfedd. Ond mae'n gêm gystadleol neilltuol. Hughes, chydig bach yn fler. Carol at Acbro, sydd wedi gadael i Simmons. Hyfryd gan Simmons, tric bach. Acbro. Fel Simmons o bosib i fod chydig bach mwy ar fodiau droed nag oedd o. Pam ddim? Gadwch chi sbwylio'n hynny na gweld honna eto. Noah Edwards. Stevens. Edwards fyny'r cae. Diaw yn ei chliriau.
hanner ffordd i mewn i'r hanner cyntaf. A di Sadwrn, Aberystwyth yn erbyn Caernarfon. Mae un peth yn sicr, mae rhaid i Aberystwyth ennill. Be bydd rhaid i Caernarfon wneud? Mae hynny'n dibynnu ar beth sy'n digwydd yma. Ond mae'n fyw ar S4C. A hynny yn rhaglen ni'n dechrau am hanner awr i hanner. Bradley, unwaith eto. Fo a Rob Hughes, da chi'n teimlo, ydy gobaith mawr Caernarfon. Donahue, y capten. Ar ei ddwyd dde. Fflint yn dod â hi, Carol. Pas fler gan Carol. A mae gyd chwaraewyr yn ei feirniadu o. Ac heb dorf, da ni'n clywed y cyd chwaraewyr yn ei feirniadu o. Edwards yn ei chasglu hi. Bradley eto. Nôl at Edwards. Edwards, mae'n gwiro o ddiard iaw. Fysa'i ddim di mynd i fewn, ond yna guriad calon cyflymach. Ymrest Harry Allen, y golwr am eiliad. A mae Caernarfon wedi ymateb yn dda i'r siom o ildio'r gol na. Simmons. Gwaith da iawn gan y capten Donahue. Bacliad bach ar Hughes. Hughes eto. Thomas yn chwilio am goset. Hughes yn ei chasglu hi. Thomas, chwilio am Bradley. Trosedd. Ond y tu allan i'r cwrt Cosby. A mi fydd Carden Felen gynta'r gêm yn cael ei dangos i sgoriwr gol gynta'r gêm, Bobby Bowant. Ac Bradley a Thomas. Wel, maen nhw wastad yn debyg o ennill cegrydd i chi. Maen nhw wastad yn debyg hefyd o fod yn reswm dros Garden Felen. Ond dyna un gynta'r gêm. Nawr mae pob un o chwaraewyr Fflint yn ôl yn eu cwrt Cosby. A Bradley. Y dîm fyddech chi o bosib yn ddymuno gael. Yn cymryd y gic, oedd angen yr arbediad. Y capten Donahue meddwl am ergydio. Mi oedd na lawio. A mae'n gic i'r Fflint. Cic, rydd dda, gywir. Gwaith diogel gan y golwr. Dau chwech o funudau o'r hanner cyntaf wedi chwarae. Os ydy Fflint yn ennill, maen nhw'n saff. Os ydy Caernarfon yn ennill, maen nhw'n saff. Os naill dîm neu'r llall yn methu ennill, mae lawr i'r Sadwrn ola. Aberystwyth Caernarfon yn fyw am hanner wedi hanner ar S4C. A di Sul, Caerdydd yn erbyn Llansawel, rownd derfynol. Cwpan Merched Cymru, eto yn fyw ar S4C. Yn rhaglen ni'n cychwyn am hanner awr wedi hanner a nos lun yn ôl yr arfer. Sgorio holl uchafbwyntiau'r penwthnos ola'r tymor. A'r rhaglen am hanner awr wedi 10 nos lun. Fyddwn ni'n gwybod erbyn hynny. Pwy sy fyny, pwy sy lawr. A'r bel yn disgyn i Agba Acpro. Yr amddiffyn yn gwneud i waith. Wyn yno o flaen Harry Owen. Hughes yn galw amdani hi.
Mae at Hughes, nôl at Wyn, oedd yn cam sefyll. A mae hynny'n biti, oedd yn symudiad slick gan Caernarfon. Ac byddech chi ar dir diogel yn deud bod y chwarae ymysodol wedi dod fwy gan Caernarfon na gan Y Fflint, a hynny lawr y dde a'r chwith. Pawb yn cwyno am bopeth, pawb yn protestio am bopeth. Angen i'r amddiffyn sefyll yn gadar Mwdimu at y postyn pella ac bro mewn ac allan o hi gan Bel. A da chi'n teimlo bod hi'n allweddol bwysig nawr bod Caernarfon yn cadw mantes Y Fflint i 1 gôl a dim mwy. Ond unwaith eto fel doth y gôl, cyfle i Stevens brofiadol i hyrddio hi mewn o dan yr haul sy'n dal mor llachar. Mewn y hir am ddiffynwyr mawr i fyny diaw oedd un ohonyn nhw. Thomas yn ei chlirio allan. Mae yna rhyw symudiad ar fainc Y Fflint. Awgrym bod na newid yn mynd i fod yn eu tîm nhw. Gawn ni weld. Gwaith dan, lledu'r bel allan at Donahue. Donahue at Bradley. Mae Bradley di gwneud yn wych, ond i ddim yn mynd i gyrraedd Noah Edwards, un o'r chwaraewyr lleia ar y cae, ond unwaith eto chwarae positif gan yr ymwelwyr. Ag eto, y bel yn canu hynny at Sean Bradley. Bradley eto yn curo'i ddyn, cael y bel i mewn. Hughes, o mae wedi disgyn, mae'n geco'r smotyn ydy mai. Y drosedd ar Hughes. A mae yna gyfle campus fan hyn i'r ymwelwyr, a'r cyfan eto yn dod o chwarae positif, clyfer. Sean Bradley. Ac mae'r rhai deud, mae Anthony Stevens di bod yn gysgod i Rob Hughes gydol o'r hanner cyntaf yma. Ac oedd o'r rhy agos at efo fanna. A Dion Donahue sy'n paratoi i gymryd y gic. 1 gôl hyd yn hyn y tymor yma. Y capten. Mae angen o. A mae'n gic berffaith. Allai ddim a bod yn gic well. Allai'r golwr ddim fod wedi gwneud mwy. Ond cywirdeb y gic gan y capten. Mae rhaid i chi ddeud yn rhoi heiddiant i Caernarfon. Y Fflint 1, Caernarfon 1. Oedd hi'n cosi tu fewn y postyn. A mae'n gyfartal. A nawr mae'r eilyddio yn digwydd. A'r bachgen sy'n gadael ydy sgoriwr gôl Y Fflint. Ac anaf amlwg i Bobby Beaumont. A'n gydod mlaen yn ei lefo. Mae'r eilydd Tyler Garrett. Amddiffynwr ydi o. Felly mae'r newid. A dyna'r gôl gan Beaumont. Ond fydd na'n hagor o gyfraniad ganddo fo. Mae ganddo ni gêm yma. Ac fel mae pethau ar hyn o bryd, mae Fflint a Caernarfon yn mynd i orfod mynd i Sadwrn ola y tymor.
ffyrddiad cyntaf yr eilydd. Garrett. Griff John yn cael ei hel yn ôl a chadarnhad o'r 6 isa eto fel mae'n sefyll. Thomas. Oedd Wyn ddim ar flaenau droed fel ddylai fe fod, ond dyna chi Y Fflint 36 Aberystwyth 35. Mae gan Caernarfon un yn fwy, ond diom yn ddigon o ofod. Mae rhaid i'r ddau dîm yma ennill os ydyn nhw am I wewyr y tymor ddod I ben heno. Thomas. Honna'n ddigyfeiriad. Simmons. Bradley, ond Wyn di mynd rhy gynnar. Wyn yn cam sefyll. Ond does na ddim ymheuaeth. Mae Caernarfon yn heiddi beth sydd ganddyn nhw ar hyn o bryd. Wrth gwrs, mae Fflint yn fygythiad, ond mae'r symudiadau gorau wedi dod gan yr ymwelwyr. Ac yn Bradley, yn Hughes, yn Thomas, yn Goset. Mae chwaraewyr gorau'r gêm ganddyn nhw. Stevens. Garrett, yr eilydd. Mae gyd yn wych, a mae'r peniad mewn i'r hoed a'r amddiffynwr mawr. Oedd I aros I fyny, Diaw sy'n sgorio. A diawch fe alla honno fod yn gôl mor bwysig. Croesiad campus I mewn, a'r dyn tala ar y cae yno I fanteisio. Oedd hi'n edrych fel petai yr ymwelwyr wedi clirio, ond sbiwch ar y croesiad na gan yr eilydd, a'r cawr yn codi'n uwch na neb, a mae Fflint yn ôl ar y blaen. Deg munud o'r hanner cyntaf I chwarae. Ac unwaith eto, mae'r Fflint yn ôl lle oedden nhw. Yn ddiogel yn yr uwch gynghrair am y tymor nesaf. Os ydy pethau'n aros fel hyn. Simmons yn gafel yn ei war a'i ysgwydd, a felly'r dyfarnwr heb ddim amheuaeth yn galw am gymorth cyflym iddo fo. Rob Hughes oedd fyny efo fo, a mae'n bwysig iawn fyddech chi'n tybio i'r Fflint bod y Simmons yn aros ymlaen, y 6 isaf unwaith eto fel mae'n sefyll, a mae mor dyn ac mae'n edrych fan hyn, Hwlffordd yn ddiogel. Fflint 38, Pontypridd 38, 2 tu ôl mae Caernarfon, 3 tu ôl mae Aberystwyth, a di Sadwrn, mae Fflint yn Pontypridd, mae Caernarfon yn Aberystwyth. A mae Hughes a Stevens wyddoch chi. A da ni efo'r fantes ar gau tawel, maen nhw'n trafod y gic o'r smotyn wrth ni gael golwg ar y gemau sydd yn uwch gynghrair Cymru di Sadwrn. Maen nhw gyd yn cychwyn am chwarter I 1, achos maen nhw gyd yn gêm ola'r tymor i'r tîmau I gyd. Ac yn fyw ar S4C, yn rhaglen ni'n cychwyn am 12:30.
Aberystwyth yn erbyn Caernarfon ar hyn o bryd yn gêm anferth. Ac i'ch atgoffa chi, dydd Sul eto ar S4C am had i hanner Caerdydd a Llansawel, rownd derfynol, cwpan Merched Cymru. Wrth i Simmons adael y maes. Ac mae'n edrych fel tasa fe'n mynd i roi cynnig arni. Nos Lun, cofiwch am had i 10. Holl uchafbwyntiau penwythnos ola'r tymor ar S4C. Ac yna, gadwch ni fwynhau edrych ymlaen. Wythnos iddi Sul, rownd derfynol cwpan Cymru a Seintiau Newydd nerbyn y Bala. Yn fyw eto ar S4C am rhaglen ni'n cychwyn am chwarter wedi 4. Digon o bêl-droed ar ddiwedd y tymor. Diaw, sgoriwr yr ail gol. Mi fydd na chydig o amser i'w ychwanegu ar ddiwedd yr hanner oherwydd yr anaf yna. Bell allan at John. Rob Hughes. Goset camgymeriad ganddo fo Rob Hughes yn mynegu yr wystredigaeth oherwydd hynny, a mae rhaid i Caernarfon gychwyn eto. Donahue, y capten. Tackle gydnerth ar Noah Edwards yn rhoi'r meddiant i'r tîm cartre. Simmons sy'n edrych yn iawn ar ôl i anaf, ond yn colli'r meddiant. A mae Noah Edwards yn dod â hi. Thomas rywsut yn dal at y meddiant. Rob Hughes yn galw amdani. Derbyn a'i rhoeddi nôl. Goset yn nôl at Rob Hughes. Hydiad campus gan Rob Hughes. Diaw. Oedd hi'n bwysig bod hi'n dacl o'n gywir ac mae hi'n gywir. Unwaith eto, ymateb da gan Caernarfon i ildio'r gôl. Wyn, mynd i hun. Ac Ben Wyn, 5 o goliau ganddo fo. Y tymor yma, y chwaraewr ymunodd o Aberystwyth yn ystod yr haf. Goset. A mae yna drosodd fanna. Iwan Cartwright yn cael ei gosbi. A Cartwright yn chwarae yng nghanol yr amddiffyn. Heno efo Dion Donahue yn chwarae fel cefnwr. Ac efo 5 munud yn unig o'r hanner i'w chwarae. Unwaith eto, da chi'n teimlo bod hi'n bwysig iawn i Caernarfon nad ydyn nhw yn ildio gôl. A'r crewr arferol Anthony Stevens yn paratoi i gymryd y gic. Allwch chi glywed pob gwaith at y postyn pella. O, mae golwr ni gollwng i, ond oedd e drosedd arno fo. Gath i'r rhoi mewn gan Harry Owen, ond mae'r dyfarnwr yn penderfynu bod na drosedd ar Ryan Woods. A mae yna angrediniaeth ymysg chwaraewyr Y Fflint. A fydd y golwr o llyngodd y bêl yn do, yn anadlu'n drwm iawn. Fo ddyled i chael i, mae yn ei dalu, mae'n ei gollwng i, a dwi'm yn gweld dim byd o gwbl yn bod efo hynny. Amddiffynwr i hun o'n i de, oedd yn ei ffordd o, ac oedd hi mor hawdd i Harry Owen. Ac mae yna ddihangfa fanna i'r ymwelwyr. A mae Garrett, yr eilydd yma, sydd wedi dod ymlaen yn lle Beaumont,
yn chwarae yn gampus yn dydi. Mewn i 3 munud ola'r 45. Ac unwaith eto, efo'r hael tu ôl y coed o'r diwedd, wedi troi yn fachlyd, cyfle i Stevens i'r hoeddi mewn. Ac unwaith eto, mae hynny'n gallu golygu perygl, ond mae o'n i amrywio hi am y tro cyntaf. Mae'r bêl yn dal i mewn. Mae'n cael ei chlirio gan Griff John, oedd hi'n bwysig bod o'n i hennill i. Goset yn brwyddo'n galed iawn. Mae'n mor gystadleol. Wyn mewn at Noah Edwards. Llosedd ar Rob Hughes. Fe feddyliodd y dyfarnwr a chwarae'r fantes, so mae'r gic yn mynd i gael ei rhoi. Wel, mae Hughes wedi bod yn brysur a deud y lleia. Perfformiad cwbl nodweddiadol gan Rob Hughes. Niwsans ydy'r gair fysa chi'n ei ddefnyddio. Gormod braidd ar y gic gan Caernarfon. Hughes eto. Ceisio bwydo Noah Edwards. A ryw beniad bach hyderus gan Modimo yn ôl at ei golwr. A da ni mewn i'r funud ola. Dyma eto'r digwyddiad. Wel, oedd na unrhyw un heblaw am ddiffynwr yn agos i'r golwr fanna? Sbiwch ar wyneb diaw. Sbiwch mae Benno yn ei ddwylo fo. Mi fydd na amser yn cael ei ychwanegu oherwydd yr anaf na i Simmons sy'n ôl ar y cae. Ond mae wedi bod yn hanner llawn digwyddiad. Mae wedi bod yn hanner o chwarae ymosodol gan y ddau dîm. A mae yna reswm da am hynny wrth gwrs. Mae'r ddau dîm mewn gwirionedd angen ennill. Wrth i ni aros a gweld faint o amser ychwanegol fydd. 3 munud. 3 munud o leia o chwarae ychwanegol. Modimo ar ôl beniad. Goset. Bêl dincfach i lwybr Griff John. Hughes wastad eisiau troi y chwarae'n ymosodol. Yn siomedig efo fo'i hun am y bas yna. Modimo camddealltwriaeth rhyngddo fo a'r Rhys Cafana. John. Camgymeriad gan Thomas. A mae Simmons yn canfod Acbro sy'n rhoi'r bêl yn ôl i lwybr Simmons. Mae yna dacl arno fo, cic gornel, dim mwy na hynny. Oedd o'n rediad positif gan Simmons a'r penderfyniad gan y dyfarnwr yn gwbl gywir. Yr amddiffynwr yn cysylltu efo'r bêl, ond o bosib hwn fydd digwyddiad ola yr hanner cynta. A Simmons i hun, sef yr heswm am yr amser ychwanegol yma, yn benna i gymryd y gic. A pa mor bwysig i'r ddau dîm ydy beth sy'n mynd i ddigwydd o'r gic yma.
postyn gosa. Nôl i mewn at y postyn pella. Mae'n cael ei chlirio allan at Rob Hughes. Rob Hughes chydig bach yn or-awyddus. A mae hynny yn mynd i brynu'r eiliadau ola i'r Fflint. Ac mae'n debyg yn mynd i olygu i bod nhw'n mynd mewn ar yr egwyl a'r fantes ganddyn nhw. Ond ydy'r fantes yn mynd i gael ei ymestyn oherwydd yr un cyfle ola yma. Stevens, y crewr. Yr ôl-beniad gan Diaw. Ryan Woods yn ei gollwng i. Garrett, yr eilydd, eto. Chwilio am Acpro. Cael ei ffenio allan gan yr amddiffynwyr Bell. Yr ergyd ola gan Cafana. Ac felly, ar ddiwedd hanner cyntaf llawn digwyddiad pan nath y Fflint ar y blaen efo ergyd wych gan Beaumont cyn i Dion Donoghue ddod â pethau'n gyfartal efo cic o'r smotyn a Diaw wedyn yn rhoi'r Fflint yn ôl ar y blaen. Dewch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner, mae'n rhyw chwarter awr, ond yn y cyfamser ymunwch â ni i gael golwg ar uchafbwyntiau gemau uwch gynghrair Cymru dros y penwythnos diwetha. Tafliad yn mynd i gael ei chymryd gan Wilson. Bog yn mynd amdani, cael ei ffenio'n glir. Rhys, nôl allan at Wilson. Wilson, hwnna groesiad da, arbediad adweithiol campus. Ac oedd yr ymdrech gan Davies. Mae'n turn yn jyst yn adweithio, mae'n jyst yn ymateb mor sydyn. Adweithiol ydy'r gair ynddo. Cyfle arall i roedd i mewn i'r cwrt. Cadwaladr o gwmpas y postyn pella dim yn agos gyrraedd. Mae'r ôl-beniad yn disgyn yn garedig i Aberystwyth. Ac mae'r Bell yn cael ei mewn yn yr hwyd ar amddiffynwr yma o Litchfield sy'n ei sgorioi. O faint o benderfynol maen nhw wedi bod yn y cwrs cosbyn. A mae Litchfield yn cael amser i droi i fan hyn. Ia, mae'n cadw i lawr. Ond mae mor agos i'r gol. Fe di ddo ddim peidio methu y target i ddeud y gwir. A mae o'n ffeindio'r gornel. Dwi'n gwybod llawer o lle mae'n jyst teimlo lle mae'r gol yn troi mewn i'n symudiad, cymryd yn ergyd ar a mae'n gol. Y fel i ganol y cae ag at Lewis. O flaen Lewis, mae Fflint, mae Lewis yn mynd i hun. Mae Fflint i mewn! Mae'n tan yr bar! A faint o drobwynt fydd hynny yn y gêm, dybed? Faint o drobwynt fydd hynny? I ddechrau mae Lewis yn gampus, penderfynu y bas mae fama de, symud i gweld Fflint o gornel i lygad, amseriad perffaith, cyffyrddiad campus, gosod sy'n berffaith, a'r unig beth oedd ar goll oedd i gornel o rwyd. Dwi'n jyst yn meddwl, ydy o'n gorfod codi hwnna? Dwi'n jyst yn meddwl, pen dros ti, sydd i fod i gornel ar ei rawso. Chydig bach yn lwcus, y llithriad ond y Bell yn rhedeg, bron iawn, yn hyfryd at yr eilydd, ydy mynd fewn, ydy mai! A mae Lee hyd i dod a Hwlffordd yn gyfartal. Un cyffyrddiad. Faint o sydyn slick, y syniadau, y symudiadau. Mae'r rhediad yna'n campus, mae'n defnyddio wedyn i gorff, mae'n gwybod mae'n cael y gorau o'r amddiffynwr, mae'n ochr anghywir. Wedyn mae'r Bell yna, mae'n gwybod ysgeithio'r cyffyrddiad ar ni'n berffaith, mae'n mynd i godi dros y golwr. Just cyflymu, just yn addasu draed yn sydyn yma, codi ben, weld y golwr, a just yn codi'r Bell yn glinigol. Am gol. Gwn i weld nawr beth sy'n dod o dafliad eto gan y capten Thorn. Mewn â hi. Pwy sy'n y gynta? A weddwch chi be, mi ddyle Bradford i gwneud y well. Mi ddyle fo sgorio, Malcolm. Mor agos. Mae'n agos i gol. Mae'n gwybod mae'n mynd i benio'r Bell na. Unwaith mae'r flic di dod, mae'r cyffyrddiad cyntaf di dod, mae o yna. Anderson. A dwi'n teimlo bod gynna ni 20 munud cyffroes yn haros ni. Anderson rhedeg mewn i Shepherd. Chwarae hyfryd o nawr hwnna ddi ar y Bell. Mae'n garden goch yn syth i Patton. Carden goch a digwyddiad o dan drwy'n rheolwr Aberystwyth. A mae Kyle Patton
yn cael ei helo'r maes. Da ni wedi sôn yn barod am drobwynt, faint o drobwynt. Fydd y foment o ffwlbri yna gan Patton. Tair gêm, mae hwnna'n golygu gema ail gyfla. Fflint ar gic. Anes yn mynd amdani hi. O, mae'n ergyd fan e. A unwaith eto Thorn. Mae wedi bod yn ganol bopeth. Fflint, hoeddi mewn eto, cael ei gael ar gan Henry Jones. Mewn eto tuag at. Os na gam sefyll, nag oes. Chwaraewch ymlaen, mae gan Darlington. Am gyfle fan hyn, Darlington. Mae'n arbediad gan y golwr. A mae'n cael ei chlirio yn y diwedd. Troi nath o den gyflu, mae'n trio cael ei draws y golwr. Ond arbediad da iawn. Ond mae rong yn un dyn ganddo fo. Mae'n mynd am y posti pella. Ond o'n gobeithio sy'n y chwaraewr a Bryswyd dod i fewn. Wy, Sam i chymryd ti. Caradogan. Dyna chi ergyd gan Jack Caradogan. Gwaith da gan Tibbets yn y gol. Ergyd Caradogan ddim cweith digon i'r gornal. Galluogi Tibbets gwneud yr abediad. Bradley, ond yn hir, ond nôl mae'n dod. Curtis Rees. That's Cummings. Chwilio am Margetson, sydd i aros i fyny. At Caradogan, gwaith ar gorol gan Griff John. Dim di chlirio yndi. Oedd yr ergyd i mewn gan Caradogan, a ni'n meddwl bod hwnna yng nghefn y rhwyd o Griff John. Rwsyd, cael y bel i fyny ar y traws ag allan. Cummings, bel tuag at y canol. Disgyn i Caradogan, nôl mae'n mynd at Curtis Rees. Rees, chwarae nôl i mewn, chwilio am Jared Wright. O, dryswch llwyr gan Tibbets a Simpson. A mae'r bel i mewn i rwyd i hyd gan Aaron Simpson. Wrth y bel yn ôl i mewn i'r canol. Tibbets dod amdani, ond ella bod o heb wyddi. Ac y bel adlymu oddi ar Aaron Simpson i mewn i rwyd. Nôl at Donahue mae'n mynd. Donahue. Allan efo'r bel, gwaith gan Dion Donahue. At Ben Wyn, yr ergyd gan Wyn! Dyna chi gol gan Ben Wyn! Allan o nunlla, 10 llath ar hugian allan i gornel ucha rwyd. Ac efo 14 munud o'r ail hanner wedi chwarae, mae Caernarfon yn union i'r sgôr. Donahue. Chwilio am rediad, ffo. Davies yn ennill y peniad, y bel disgyn i Wyn, cyfle unwaith eto gan Ben Wyn, yr arbediad gan Radcliffe. Wel, Ben Wyn yn chwilio am ei ail gol o'r pnawn y fanna. Oedd y bel yn symud yn yr awyr, arbediad da gan Radcliffe yn y gol. Green. Davies chwilio am Caradogan na chi. Cyffredin hyfryd gan Caradogan at Cummings. Cummings ar ergyd, a dyna chi gol gan Luke Cummings am y Pontypridd yn ôl ar y blaen. Bel yn disgyn i Luke Cummings ar ymyl y cwrt. Ergyd Cummings heibio i Tibbets i gornel isa rwyd. Gwaith rhagorol gan Luke Cummings. Tom Davies wipio ond tuag at y post yn y gosa. Cartwright yn clirio, nôl mae'n dod at Davies. Cyfle am groesiad arall. Tuag at Margetson, a rwsyd. Mae Caernarfon yn clirio. O Margetson i 6 llath allan. Peniad hollol rhydd, ond rhwng Tibbets ac 2 amddiffynwr ar y llinell. Mae Caernarfon yn ei chlirio hi. Gornel i'r Fflint. Fwy chryman i mewn tuag at y post yn y gosa yna. Mae'n dod i mewn ar bel yn gefn y rhwyd. Danny Harrison sy'n ei hawlio hi. Efallai fod yna byffyrddiad ola yn dod i ar Adam Davies. Dechrau delfrydol i dîm Leaf Fowler. Phillips rwan ar gig gornel. Tuag at y postyn pella. So neb ar gyfel Thomason yn cael ei chlirio wedyn gan y Fflint. Neb ar gyfel Thomason ar y postyn pella. Fydd y benio'n isel iawn. Taro goesa Harry Allen. Y Fflint yn poeni dim. Fydd ddim taro cefn y rhwyd. Mae wedi Adam Davies. Dyn ni'n ôl i Ryan Edwards. Sgwar i Jake Phillips dy cefn. Efo mae Adam Davies di tynnu'n allan. A'r groesiad tuag at y postyn pella, mae'n twyllo pawb. A mae Erbys i dod yn gyfartal. Bo Cornish, a fewn 20 eiliad i'r ail hanner gychwyn. I gol gynta i'r clwb. Dechrau gwych i'r ail hanner i dîm a Callan. Mae'n fydd Leaf Fowler ddim yn hapus ffordd mae dîm o wedi cychwyn yr ail hanner yma. Cyffyrddiad cynta da gan Acpro Acpog yn lledu'r chwarae.
Uwch a Simmons mewn y cwrt Cosby, dan bwysig am Payne. Simmons dal ar meddiant, traed cyflym ar ergyd yn ffleachio Ebrill Lewis Dutton, a mae Roedd Y Fflint yn ôl ar y blaen. 4 munud ar 15 o'r ail hanner wedi chwarae. 6 gol o'r tymor i Simmons, i drydydd yn erbyn Erbys. Garrett lledu'r chwarae, chwilio am Simmons unwaith eto. Beaumont arbeniad. Carl, chwilio am Cafan at ei cefn, i'r amddiffyn Cafan a cyfleroedd, ond ar y postyn pella yn dod i mewn gyda neb ar ei gyfel, o Acpo, a dim ond 90 eiliad ers i Fflint yn ar y blaen, mae'n di ymestyn i mantais i 7fed gol o'r tymor, sy'n siawn sgyn i'n selio'r triffwynt i dîm Lee Fowler. Madness, bas fach, tu mewn at Dan Williams, gan fod Brobl ar ochr o cwrs Cosby. Brobl yn dawnsio tu mewn! A'i ergyd o, just heibio'r postyn. A dyna di'r agosa. Mae'r ymwelwyr wedi dod. Bounce di hwn. Yna Josh Daniels. Danny Davies. Codi ben ac yn codi beli mewn i'r cwrt. A McManus sy'n canfod cefn y rhwyd. Ac am yr ail dymor o'r bron, mae Declan McManus wedi cyrraedd y garreg filltir o 30 gol mewn tymor. Seintia Newydd wedi codi'r tempo sgorio. Brobl ar draws at Leo Smith. Smith yn ôl at Brobl! Symudiad hyfryd gan y pencampwyr. 2 gol mewn ychydig dros 2 funud. A mae'r gêm wedi cael ei gwedd newid yn sydyn. Mae'r seintia newydd yn gyfforddus ar y blaen. Mae'n 2-0. O, pas wych tu fewn at Jones at Rushton. Rushton yn ceisio dod o hyd i Jones. Y bas at Robles, cyfle fan hyn, Robles, arbediad ryfeddol gan Lang, achos fe ddath honna wyro. Yr ergyd gan Robles yn gwyro oddi ar yr amddiffynwr, a Lang yn neud yn gampus. Price, ildio meddiant yn rwydd i Cowens at Williams yn ergydio, oedd hi'n symud yn yr awyr. Oedd Lang yn stond ar ei linell, yn gwylio'r bêl, heibio'r postyn. Cic rydd, Jones yn ei chrymanu ddi, ac mae gol! A Matty Jones sydd wedi roi'r tîm cartre'n heiddiannol ar y blaen, ar ei drod chwith, dros y wal, heibio i Lang o'r diwedd. Emlyn Lewis i Met Caerdydd, prynu ni wedi gweld nhw'n ymosodol. Dyma Chubb, nôl at Lewis, cyd chwarae da, nôl at Lewis eto. Dyma Jones, Sam Jones yn ceisio creu lle, a mae wedi gwneud hynny, ac mae wedi sgorio, a mae Met Caerdydd yn gyfartal. Sam Jones yn curo'i ddyn, ac yn gelfydd, yn curo Dave Jones yn isel i gefn y rwyd. Chubb, gwaith da gan Baker. Baker yn defnyddio i gryfder, cyfle fan hyn i'r Met. Allan mae'n mynd at Sam Jones. Mae'n gico smotyn o'r i wir. Mae yna brotestio gan chwaraewyr y Dre Newydd. Mae yna lawio yn y cwrt Cosby. Mae'n mynd i fod yn gico'r smotyn i Met Caerdydd. Elliot Evans yn erbyn Dave Jones. Evans yn sgorio yn gyffwrddus. Y bêl yn mynd un ffordd, Dave Jones y ffordd arall. George Horan o dan hwnna. Morris o dan yr ail beniad, ond mae'n disgyn yn garedig i Woods sy'n ei chwarae hyn mlaen i Caernarfon. Arbediad campus gan Andy Firth. Mark Little at Kane Owen yn y canol. Dim bagliad ar Kane Owen yn fyna, ac mae yna gyfle i Gay Conna wrth ymosod. Mae yna 5 ymlaen ganddyn nhw. Aaron Williams ar bas i John Disney ar draws y canol, ac mae Joe Malkin wedi methu'r bêl, a phawb yn stadiwm Glan a Dyfrdwy yn disgwyl gweld honna.
yn tar y cefn y rwyd, ond Joe Malkin methu cweit ac ymestyn digon i gyrraedd honna. Cain Owen dros y gicrydd, a Cain Owen yn taro honna. Mae'n hitio'r bostyn, ac mi oedd Andy Firth wedi giro. A Cain Owen yn gwybod ei fod o rhyw fodfedd i ffwrdd o sgorio mewn gwirionedd. Croeso nôl i'r Fflint, lle mae'r awyrgylch yn rhyfedd, a dim ond i'ch atgoffa chi ac i gadarnhau falle i'r rhai sydd ddim yn ymwybodol, dos na ddim torf yn cael ei ganiatáu yma heno, oherwydd yn bod ni'n dystion i ail-chwarae, y gêm gychwynnodd ar yr 8fed o Ebrill. Gêm ddoth i ben oherwydd helynt yn y dorf. I orffennodd honno wedi 20 munud a'r Fflint ar y blaen o 2 gôl i ddim. Heno maen nhw ar y blaen o 2 gôl i 1. Ac mae'n drist bod gêm mor allweddol yn perygl y tymor yn cael ei chwarae heb y cefnogwyr, ond dyna'r pris sy'n cael ei dalu. Mae'r ddau dîm wedi cael 10 tocyn yr un ar gyfer i cyfarwyddwyr a'i swyddogion. Ac mae yna swyddogion o'r gymdeithas, o'r cynghrair, ac o garfan y dyfarnwyr hefyd yn cael bod yn bresennol. Ond dyna gyd yn ogystal â staff clwb y Fflint sydd yn rhoi'r croeso arferol i ni. A mi fydd Caernarfon dybiau yn awyddus i gychwyn yr ail hanner fel y chwaraeon nhw gymaint o'r hanner cyntaf yn bositif. A hwn o bosib yn fwy na neb, Bradley. Mae'n cael ei gadael yn hyfryd i Thomas gan Rob Hughes. Thomas nôl mewn, chwilio am Bradley, anlwcus. Troed uchel, na, mynd y dyfarnwr. Na gan Hughes. A mae'n cychwyn yn fywiog yn yr ail hanner yma. Diaw sgoriwr yr ail gôl yn ei chlirio hi. John yn mynd i hun. Diaw eto yn ei ffenio hi allan. At Cafana. A mae'n cael ei chlirio nôl wedyn at Grys Melin. Y capten, sgoriwr gôl Caernarfon o'r smotyn. Bel allan at Griff John. Goset, cyfle i ergydio. Mae'n oedi ar ei droed dde, ymdrech dda. Oedd angen yr arbediad. A mae'n mynd i fod yn gic gornel i'r ymwelwyr sydd wedi cychwyn yn bositif neilltuol. Cyd chwarae da. Ac Goset yn amlwg yn ffafrio'r droed dde. Ac Allen lawr yn bwysig. Cyfle cynnar yn yr ail hanner i Caernarfon. Daro nôl. Mae'n gic ddofn. Mae'n gic dda. Simmons ar y peniad. Tackle dda arno fo gan Noah Edwards. Tafliad i Caernarfon. John yn ei chymryd un sydyn at Hughes. Hughes ar ergyd. A'r ail hanner hyd yn hyn yn yr chydig funudau sydd wedi chwarae'n gyfan gwbl yn hanner y Fflint o'r cae. A mi fydd y Fflint o bosib yn teimlo yn anlwcus i bod nhw'n gorfod ail chwarae hon. Ond ar hyn o bryd, oherwydd y fantes, mae ganddyn nhw 38 pwynt. Mae gan Pontypridd 38 pwynt. A fydd Caernarfon, heb gael unrhyw beth yn Aberystwyth, ddim yn gallu dal nhw. Mae rhaid i Aberystwyth ennill yn y gêm ddydd Sadwrn yn erbyn Caernarfon. Donahue mynd i hun. O, mae hwnna bron iawn a disgyn i Thomas. A'r gwiriad yn cipio'r cyfle oddi arno fo. Ac o'n i'n meddwl am funud bod Donahue yn mynd i ergydion fe. Wirodd oddi ar ben Diaw. Ac mae'n gic gornel
i'r ymwelwyr sy'n rheoli munudau cynnar iawn yr ail hanner yma. Gic dda i mewn at y postyn gosa. Cyfle arall i'r rhoedd i mewn. Yr ergyd yn isel, yr ergyd yn gywir, a mae Edwards di dod a Chaernarfon yn gyfartal. A mae rhaid i chi ddeud, maen nhw'n heiddi honna. Pa mor bwysig fydd y gôl yna. Ond ymateb campus ail hanner gan yr ymwelwyr. Ac unwaith eto, yr ergyd a safon y gôl yn gampus. Allan â hi'n bwyllog i'w lwybr o. Ac oedd yr ergyd yn isel. A mae'n ôl yn gyfartal. A mae Fflint yn ôl yn y pair. Mae i dyfodol nhw unwaith eto yn yr uwch gynghrair mor ddregus ag ydy yn Caernarfon. A'i tro nhw i ymateb. Owen. Gwaith campus gan Goset yn ei gau o lawr. Ac unwaith eto, y bêl yn cael ei gadael i Stevens i thaflu hi mewn. Mae'n gêm gystadleol, mae'n gêm gampus, a mae'n gêm llawn goliau. Stevens yn cael ei hel yn ôl. Unwaith eto, pellter ar y tafliad. Diaw oedd ni hennill i yn yr awyr. Bradley yn gwneud digon nôl i mewn tuag at Acpro. Bradley a Goset rhyngddyn nhw yn dod â hi a Thomas a Rither. Tacl gywir arno fo. Goset yn ei chasglu hi. A'r bas honna ddim cweit digon cywir gan Goset. Acpro. Unwaith o hagor. Pêl dda mewn y chwilio am Simmons. Peniad pwysig gan Cartwright allan at sgoriwr yr ail gôl. Edwards yn cael ei annog i gadw y meddiant. Bradley. Goset. Bell. Eto a Bell. Diolch ma'n fynd i hun ydi. Mae'n taro. Oddi ar y fan ddiffynwr ac mae'n dafliad i Caernarfon. Tafliad wedi cael ei gymryd yn sydyn. Hughes yn disgyn. Di ddim yn drosedd. Mae Goset yn ei hennill i nôl. Dyna gadarnhad eto o'r chwech isa fel y ma pethau ar hyn o bryd. Mae Sadwrn ola'r tymor yn mynd i fod yn bwysig i Fflint, Aberystwyth a Chaernarfon. Hwlffordd yn saff. Pontypridd yn saff. Caernarfon efo'r 37 pwynt. Fflint efo'r 36 o fewn cyrraedd Aberystwyth felly. A di Sadwrn, Aberystwyth yn erbyn Caernarfon, Pontypridd yn erbyn y Fflint. A fyddech chi'n tybio efallai bod y dasg anos gan y Fflint. Mae'n fyw rhwng Aberystwyth a Caernarfon ar S4C, cofiwch. Hanner i hanner yn rhaglen i'n cychwyn. Mae un o chwaraewyr Caernarfon wedi aros lawr. Mae'r dyfarnwr a digon o gynsern i alw am yr ymgeleddwr. Sadwrn ola y penwythnos i bawb wrth gwrs. A honna ydy'r un fawr. Aberystwyth Caernarfon mewn Pontypridd a Fflint. Mae Hughes i weld fel te yn mynd i fod yn iawn. Mae wedi chwarae mor gystadleol fel mae o'n gwneud o hyd.
Ac y seintiau newydd cyntaf yn erbyn ail ymysg y gemau o chwarae, y gemau i gyd am chwarter i un yn cychwyn yr un pryd. A mae hynny'n beth braf. Ar ddydd Sadwrn mae Hughes yn cael ei alw nôl. Peniad allan, nawr te, mae yna ddyn di disgyn yn y coed cosbi, mae'r bêl nôl i mewn. Cael ei ffenio allan. Simmons yn galw amdani. Cael ei gau lawr yn ardderchog gan Ben Wyn oedd yn ôl yn cynorthwyo. A mae Diaw, yr amddiffynwr mawr, wedi aros i lawr. A mi oedd na awgrym o ddigwyddiad oddi ar y bêl. Diom yn hapus. Ond mae'r cecri a'r brathu bach ar ben. A gyda cyfamser mae'n y gyfle i Stevens roi'r bêl yn ôl i mewn eto. 10 munud bron iawn o'r ail hanner wedi chwarae. Y cyfan yn gyfartal. Tafliad i Caernarfon. Goset. Unwaith eto oedd yn gystadleuol. Pwynt yr un. Dio ddim yn ddigon. I'r naill dîm na'r llall. Yr eilydd, unig eilydd y gêm hyd yn hyn, Garrett yn ei tharo hi mlaen. Acbro. Bydd Fflint am weld mwy gan ddyfo dybiau i. Owen. Owen eto. Mwdimu. A Goset. Goset i aros lawr yn y cyfamser. Mae'n ergyd arbediad da o ergyd Carol gan Ryan Woods. A dyna yn wir y peth gorau mae Ryan Woods di gwneud yn y gol i Caernarfon heno. Wrth i Noah Edwards a Nelyr Bale yn chwilio am Ben Wyn. Un pen y cae i'r llall. Cic hir. Bell, mae'n i hennill i, ond Bell i lwybr Acbro, mae'r dyfarnwr yn edrych, mae yna apelio tair, di honna ddim yn cael ei chaniatáu, a mae yna gyfle i gapten Caernarfon Donahue ddod â hi, gawn ni olwg arall ar honna, y Bell gan Donahue, ardderchog gan Donahue, dio ddim yn cyrraedd Bradley, a fydde di bod yn halen ar ddrywiau y Fflint, tasa'r symudiad y gwrth ymasodiad yna wedi arwain at gol. Dyma'r digwyddiad mewn i'r cwr Cosby. Ac o bosib bod na ddihangfa, ond momentum Acbro falle yn gyfrifol bod o wedi disgyn, ond i ddim yn gico'r smotyn. Mae'n para am 2 gol yr un. Goset sydd wedi chwarae'n ardderchog. Bell. Gostraffu'r meddiant braidd. Bell i lwybr Acbro. Allan Simmons. Amddiffyn da. Mae yna dempo i'r gêm yma. Mae yna awydd i chwarae'r ddau dîm. A mae Simmons yn ceisio creu eto Acbro yn y cwrt. I ddim yn mynd i gyrraedd o. Mae yna ddynion yn disgyn. Di'r dyfarnwr ddim yn rhoi ciciau'r hydd. John. Edwards. Chwilio am Wyn. Wyn yn ei rheoli hi. Croesiad da. Chwilio am Bradley. Mae'r ddau dîm yn mynd amdani. Dim amheuaeth am hynny. A mae'r dyfarnwr, Nick Pratt, yn gadael i gymaint fynd. A mae Thomas yn gweld y golwr oddi ar i linell. Oedd hi'n ymdrech feiddgar, ond mae yna gymaint o brotestio am benderfyniadau Nick Pratt, ond i fod yn deg ar dyfarnwr,
Mae o'n cadw'r gêm a'i lifo, ac mae yn llifo. Dwy gôl yr un, pwynt yr un. Mae'r bêl ymwneud i ddisgyn i lwybr capten, Caernarfon Donahue. Mae o'n canfod Bradley, mae Donahue yn dal i redeg. A mae honna, mae'r rhaid yn drosedd. Ydy Mahi ar Donahue. A mae hynny'n ychwanegu at brotestiadau Y Fflint sy'n teimlo bod nhw heb gael sawl penderfyniad. Ond dwi'n credu y gallen nhw i fod yn hollol onest cwyno am honna. Wel, di bod ar ei holi ddwywaith. Mae Caernarfon yn y gêm yma. Cyfle fan hyn i fynd ar y blaen am y clo cynta. Hughes i gymryd y gic. Bradley ymysg yr rhai yn aros amdani hi. Mewn gan Hughes, a mynd i hun! Ac oedd Allen yn ddigon effro i wybod bod hynny'n bosib. Ac mae'n gic gornel. Pawb falle'n disgwyl y bêl mewn ac Allen yn chwarae'n ddiogel, ildio'r gic. Bradley fydd yn cymryd y gic. A mae'r ail hanner di bod yn hanner da iawn i Caernarfon. Mae'r rhaid deud bod honna yn uchel gormod arni. Ac bod diaw wedi mynd amdani, doedd mewn cyffyrddiad. A chic gôl fyddi, a da ni mewn i hanner awr ola'r gêm. Wel, dyma'r adeg o'r tymor pan mae'r ddau dîm wrth wynebu Sadwrn ola mor dyngedfennol ym ni fod yn edrych yn ôl ar y gemau falle y dylen nhw wedi hennill, y gemau falle na ddylen nhw wedi colli. Y sgwrs cyn y gêm oedd bod rheolwr Y Fflint wedi arwyddo am dymor arall, bod y tîm rheoli yn wir wedi arwyddo am dymor arall be bynnag sy'n digwydd. Ac Caernarfon, wel, yng ngofal i'r rheolwr dros dro ar hyn o bryd Richard Davies ar ôl i Hugh Griffiths adael. Ac am unwaith, mae Fflint yn teimlo, a tîm Lee Fowler, y rheolwr yn cael cic, a mae ganddyn nhw chwaraewyr mor dal. A mae Stevens, mae wedi chwarae'n dda ar hif 4, mae wedi bod wrth wraidd gymaint o bethau mae'r Fflint wedi creu. Dyn nhw wedi creu gymaint y Caernarfon. Ond fo sy'n cymryd y gic. Acbro yn ogystal am ddiffynwyr Diaw ac Owen yn gobeithio am wasanaeth da. At y postyn, peniad da gan John. Os a lawio nagwys bydd y dyfarnwr. Ergyd dros y bar. Ac Simmons oedd hwnna. Ac dyna y mwyaf positif gan Fflint yn yr ail hanner yma mewn gwirionedd. Mae'n beniad da iawn gan Griff John. A tric gan Simmons cyn taro'r ergyd. A maen nhw'n awgrymu mae o gwmpas yr awr mae'r tîmau'n dechrau meddwl am wneud newidiadau. Ar hyn o bryd dim ond un eilydd sy'n ar y maes. A hynny ar ôl i Beaumont roi Y Fflint ar y blaen a dawodd o'r cae. A mae Tyler Garrett ymlaen yn ei lef o Melter John. O, mae wedi cael ei hennill gan Simmons. Gwaith ardderchog ganddo fo mynd i hun. A gwaith amddiffynol ardderchog gan Edwards. Mae mor da i'r allan fanna. Mae'r taclo yn ffyrnig, ond yn bwysig iawn o safbwynt Caernarfon. Mae'r taclo'n gywir hefyd, ond mae'n gic gornel arall i'r Fflint. A dyma'n sicr i cyfnod gorau nhw o'r ail hanner.
y tren bach yn barod cyn chwalu y gig at y postyn gosa. Na te, yna gyfle gael yr ergyd i fewn, oedd hi'n ergyd gywir sydd ddim llawio, a mae Noah Edwards yn dod â hi, ond Carol gafodd afel ar yr ergyd, ond mae'r bêl wedi cael ei ryddhau i Darren Thomas, mae'n mynd i hun, a'i fod i'r dyn, mae o'n pasio yn ddeallus at Rob Hughes, mae Rob Hughes i mewn i'r cwrs, mae Rob Hughes yn mynd i hun, mae'n gyfle i wyn, dio ddim di gallu sgorio, a mae Caernarfon yn gwybod oedd hwnnw yn gyfle ardderchog, gwrth ymosodiad o safon, mae'r pwysau yn dal ymlaen. Noah Edwards, mynd i hyn, heibio'r postyn. Ond am gyfle i Caernarfon, am ddihangfa i'r Fflint, a gwrth ymosodiad efo Darren Thomas wrth wraidd y peth, y bas yn hyfryd, oedd o ddim yn hunanol at Hughes, a nôl mewn â hi, a o rhaid fo sgorio ond oedd. A'r cyfan yn deillio o'r ergyd yna gan Carol. A fe dasgodd i allan, a fe drodd Caernarfon am ddiffyn yn ymosod. Wyn, bydd o'n awyddus i wneud i fyny am y cyfle fethodd o, a mae wedi methu, a mae wedi rhoi cyfle ardderchog i'r Fflint yn ei tro wrth ymosod efo Simmons. Griff John methu dacla fo, Simmons yn mynd i hun, yna gyfle fan hyn i Cafanna'n ergydio, mae'n mynd dros y bar, a mae'r ddau dîm yn methu cyfleo nawr. Gwrth ymosodiad ardderchog. Simmons wrth wraidd y peth, a sbiwch ar y cyfle, oedd o eisiau gorfod amser yn doedd. Wel, mae wedi bod yn gêm gystadleuol. Mae wedi bod yn gêm ardderchog o safbwynt awydd y ddau dîm. Sbiwch ar yr awyr yna, sbiwch ar y machlud yn y Fflint. Ond ar bwy, mae'r tymor yn mynd i fachlud heno dybed. Fflint yn chwilio am gol arall. Ac yn ei cholli hi. Ac mae rhywun yn teimlo y bydde Fflint yn dymuno gweld mwy gan Acbro. Harrison. Owen. Chwaraewyr Caernarfon yn sgrechian ar ei gilydd i fynd allan. Mae'r bêl yn cyrraedd Diaw. Mae Diaw yn ei rheoli hi'n hyfryd. Ond na ormod o grysau melyn o'i gwmpas o, ac yn y diwedd maen nhw'n clirio. Ond na gyffyrddiad bendigedig gan yr amddiffynwr mawr fanna. Garrett yr eilydd yn ei ôl at ei golwr Allen. A hwn, da chi'n teimlo, ydy cyfnod Fflint o'r hanner. Mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfleon. Bêl fyny a Diaw. Allan gan Cartwright. John yn o gynto. Mae Acbro. Mae'n eilyddio mynd i fod. A mae Rob Hughes yn gadael y maes. A Joe Fo sy'n mlaen yn lle Rob Hughes. Ac mae Rob Hughes wedi cael gêm ardderchog. Mae yn gallu blino, ond mae Fo yn cynnig llawer yn ymosodol hefyd. Y newid cyntaf i Caernarfon. Ond fe nath Hughes chwarae'n ardderchog
yn y cyfnod mae o wedi gael di bod mor gystadleol ag arfer. Da ni'n agosau at yr 20 munud ola o'r gêm. Mae'n dal yn gyfartal. Pwynt yr un sydd gan y ddau dîm. Di hynny ddim yn ddigon i sicrhau ddiogelwch ar gyfer y tymor nesaf. Fflint, ydyn nhw'n rhwystro'r bêl rhag mynd am gig gornel? Nadyn ar weithau protestiadau. A mae'r gig gornel yn cael ei rhoi a mae Bradley yn mynd i gymryd hon. 20 munud yn weddill. John i fyny. Bell i fyny. Bradley, mynydd o gec a'r peniad gan John a mae'n cael ei chlirio oddi ar y llinell. Mae'r bygythiad yn dal yno. Fflint yn ei chlirio hi. Caernarfon mor agos. Diaw, mae o di cholli hi. Mae Caernarfon yn dod eto. Mae Angerher Bell i mewn i'r cwrt. A'r ergyd ar draws y gol. Mae wedi cael ei ffenio fewn nac di arbediad ar y llinell. A dyna chi ddwywaith. Mae Caernarfon wedi cael ymdrechion, wedi harbed ar y llinell. Ben Wyn unwaith eto, mor agos at sgorio, a bydd o'n teimlo eto, falle y dyle fod i gwneud, mae di methu dau gyfle da. Y bêl fod at Cafana, mae'n cael ei daclo yn gampus gan Bell, ac oedd hi'n dacl mor allweddol ganddo fo. Ac am gêm sydd ganddo ni yma, y ddau dîm yn mynd amdani yng ngwir ystyr y gair. Tro y Fflint i roi'r bêl uchel i mewn i'r cwrt. Tro am ddiffynwyr y Fflint amdani. Mae John yn mynd amdani hi. Mae'n gig gornel arall. Ond mae di bod yn gêm llawn digwyddiadau. Y ddau dîm, Caernarfon yn arbennig, wedi methu cyfleon mor dda, mor hawdd. Fyddech chi'n tybio cyn cofio y pwysau sydd ar y chwaraewyr yma yn y gêm a heno. Cic arall at y postyn gosa. Goset yno, mae'n gic gornel arall. Mae hwn yn gyfnod da i'r Fflint. Mae'n gyfnod anodd i Caernarfon. A mwy o amddiffyn. Eto i wneud, mae honna'n ddyfnach. Ac yn y diwedd o Ben Owen, mae'n mynd dros y bar. A mae yna newid arall yn mynd i fod ac yn gadael y maes. Mi fydd Iwan Cartwright a'r bachgen sy'n dod mlaen i'r maes ydy Kai Powell Roberts. Felly amddiffynwr am amddiffynwr. A'r ail newid yn yr ail hanner yma i'r ymwelwyr sy'n dal a'u pwynt. Ac yn dal yn y gêm. Wedi taro nôl ddwywaith ar ôl bod ar ei hôl i ddwywaith. Ac Kai Roberts, tair ar 20 oed. Gwaith da gan Acpro. Mudimu. Diom di bod mor amlwg yn yr ail hanner ac oedd o yn yr hanner cyntaf. Chwilio am Simmons. Oedd y peniad allan chydig bach yn flinedig a Carol oedd yn ei chasglu hi. As a ddim amheuaeth. Mae hwn yn gyfnod bach da i Fflint ar ôl i Caernarfon. Chwarae gystal tan nawr yn yr ail hanner yma a maen nhw'n dod eto
a mae'r bêl yn cael ei lledu allan at ei capten nhw. Dion Donahue i ganol cae at Noah Edwards, sgoriwr ail gol. Goset. Honna ddim yn drosedd ar ffôl, ond mae yn dafliad i Caernarfon. John yn ei chymryd i'n sydyn at Goset. Goset ar ferchog eto. Mae o mor benderfynol yn be mae o'n ei wneud yn dydi. Acbro oedd i ar ei frest. Mae'n cael ei hennill nôl ac oedd yna wthiad fanna gan yr eilydd. Kai Roberts. A mae'n gic i'r Fflint a ninnau'n agosau at y chwarter awr ola. Ac fel mae pethau'r hyn o bryd ar sgorio bnawn Sadwrn, da ni'n mynd i fod yn cadw llygad ar ddwy gêm. Pontypridd yn erbyn y Fflint, a'r gêm fydd yn fyw Aberystwyth yn erbyn Caernarfon. 3 o'r 4 tîm mewn peryg o hyd o ddisgyn. Ond fe allai pethau newid yn y chwarter awr sy'n weddill. Mewn na hi at Owen, mae'r golwr yn dod, oedd rhaid fo gyrraedd am ei nath o. Unwaith eto, taclo cydnerth yng nghanol y cae. A mae rhaid i fod i'n dacl gydnerth. Ac ys Anthony Stevens sydd wedi mynd lawr. A Joe mae'n mynd lawr ar chwarae bach. Ac unwaith eto, y machlud yn gefndir i'r ddrama yma. Cadarnhad di Sadwrn. Aberystwyth yn erbyn Caernarfon yn fyw am hanner awr i hanner ar S4C. Pa mor allweddol fydd y pnawn hwnnw. I sawl tîm fydd y pnawn yn allweddol. A mae Stevens, ben arall y cae, allai ond tybio bod o'n gweidi. Hynny mae'r dyfarnwr di mynnu bod o'n mynd i gael rhyw fath o driniaeth. A tra bod o'n cael hwnnw, mae'r eilydd Kai Roberts yn paratoi i gymryd y tafliad. Ie, triniaeth am chydig o waed i glirio'r gwaed. Roberts yn y cyfamser i mewn i'r cwrt, allan gan Bell. Stevens eisiau dod nôl. Mae'n gorfod newid i gris. A mae Fflint yn dal i chwarae efo 10 dyn. Edwards. Tafliad yn mynd o blaid Caernarfon. Bell. Caernarfon yn dod eto. Methu cael y bêl dreiddgar ola mewn. Yn y diwedd mae'r ergyd yn un wyllt. Ac mae'r chwaraewyr yn mynd i fod yn flinedig. Maen nhw wedi taflu popeth mewn i'r gêm. A Stevens yn ôl ar y maes. Heb waed. A heb rif. Bradley eto.
Cafyna. 10 munud o'r gêm i chwarae. 1 pwynt yr un gan y naill dîm a'r llall. Owen. No Edwards. Goset. Mae'r ddau wedi chwarae mor benderfynol. Modimu. Nôl at y dyn heb rif. Stevens. Chwilio am Simmons. Gwaith ardderchod gan Kai Roberts yr eilydd. A Noah Edwards ni tharo i fyny. Dim ond at Diaw. A mae yna flinder amlwg nawr yn chwarae'r ddau dîm. Maen nhw'n gwneud camgymeriadau. A fydd y ddau reolwr yn gobeithio mae'n neud o gamgymeriad. Fydd y gôl alle fod mor bwysig yn dod. Acbro ar ei ben ei hun, ennill i neb yno. I lwybr y golwr allan at Donahue. Wel, mae ddadl gre, mae absenoldeb Donahue o gymaint o gemau sydd wedi golygu bod Caernarfon yn yr helynt maen nhw. Y tymor yma, y gollodd o gemau allweddol yn ystod mis Ionawr. Bradley at Bell. Bell at Donahue. Bell eto, cael ei annog gan Donahue i wthio'r Bell i fyny. Noah Edwards, sgorio'r ail gôl Caernarfon. Chwilio am Ben Wyn. O, di mynd rhy gynnar beth bynnag. A mae Wyn di gweithio'n galed, ond dim di bod yn noson iddo fo. Mae di cael 2 gyfle euraidd i roi Caernarfon ar y blaen. Ac amser a ddengis ar ddiwedd y tymor, pa mor arwydd y cael fydd hynny. A fel mae munudau'n mynd heibio, mae'r gêm rhwng Aberystwyth a Caernarfon yn mynd i fod mor bwysig ac oeddwn ni'n meddwl y bydde hi. Cofiwch hefyd, di Sul, Caerdydd yn erbyn Llansawel, rownd derfynol Cwpa Merched Cymru'n dduw. Yr rhaglen yn cychwyn am hanner awr wedi hanner ar S4C ac uchafbwyntiau penwythnos ola'r tymor i gyd nos lun yn ôl yr arfer am hanner awr wedi 10. A da ni'n edrych ymlaen at wythnos i ddisul. Coron y tymor, y Seintiau Newydd yn erbyn y Bala yn rownd derfynol Cwpan Cymru. A'r rhaglen yna'n cychwyn am chwarter wedi 4 eto ar S4C. Felly mae'r terfyn yn agosau. Ond mae'n mynd i fod yn derfyn prysur. Cyfle arall. Y sawl cyfle fel hyn di bod i Fflint fer Bale mewn o'r tafliadau hir i'r cwrt. Nôl allan at Stevens. Stevens. Mynydd o gic i mewn. Diaw yn mynd amdani. Gafodd am cweith cael gafel arni hi. Diaw eto mewn. Mae'r Bale. O, taro'r bar. Mae'n taro'r bar o ergyd Cafyna. Mor agos. Mor agos. A mae'n elyddio yn mynd i fod i Caernarfon. A Ben Wyn, o'n i'n sôn amdano fo, sy'n gadael y maes. Ac yn dod ymlaen yn ei lefo. Mae'r bachgen ifanc iawn, 1 ar 15 oed, Osian Evans, yn dod ymlaen am y 12fed tro o'r tymor fel eilydd. Wel, am ddrama fydde hi petai o yn sgorio ei gôl gyntaf erioed yn uwch gynghrair Cymru. Mae'r Bale wedi cael ei anelu tuag ato fo. 7 munud ag ychydig eiliadau o'r ail hanner yma i'w chwarae. Neb yma ond swyddogion. Neb yma ond staff a swyddogion. Neb yma ond timau rheoli a staff a swyddogion. A hynny oherwydd y cythrwfwl fuodd pan oedd y gêm a fod i gael ei chwarae ar yr 8fed o Ebrill. Ac ar hyn o bryd mae gan y Fflint lain ag oedd ganddyn nhw pan orffennodd y gêm honno.
pwynt sydd ganddyn nhw. Nid y triffwynt oedd ganddyn nhw wedi 20 munud oedd wedi chwarae. Mae'r bêl gan Simmons unwaith yn rhagor. Mae Mwdimo ag Akbra yn y cwrt. Di ddim yn cyrraedd, ond mae'n dafliad arall. A mae Stevens yn paratoi uwch ymryd i. Wel, pan oedd o newid i grydd, oedd Tyler Garrett yn cymryd y tafliad. Mae o nôl, a fo sy'n gymryd hon. Diaw i fyny, Mwdimo i fyny. Mae honna edrych ychydig bach yn fwy blinedig. Unwaith eto, mae'r golwr ni gollwng i eto yma. Wel, mae yna drosedd ar y golwr. Da ni'n cofio'r digwyddiad yn yr hanner cyntaf. Pan gafodd Caernarfon o bosib ddihangfa fawr pan o llyngodd y golwr y bêl bryd hynny. A mi gafodd o ge cryf. Oedd hi dipyn llai amlwg na honna. Y bachgen ifanc, Sean Evans, Thomas, Bradley, oedd o di mynd rhy gynnar. A mae yna gam sefyll fanna. A da ni o fewn eiliadau i 5 munud ola'r 90. Os na un gôl i fod, os na drywad i fod yng nghyffon y stori yma, os na ddihangfa a diogelwch i ddod efo un gôl arall. Goset. Mae o'n gri. Diolch yn mwyaf, ond mae o'n gri. Mae'n anodd i gael o fi ar y bêl. Ar ferchog. Gan Evans. Oedd o'n gryfach na'r amddiffynwr. Ffow! Am gol! Mae ffod i roi Caernarfon ar y blaen. Am y tro cynta, a mae rei o chwaraewyr Y Fflint ar eu cefnau. Maen nhw'n gwybod pa mor bwysig alle y gol honno fod. Ar hyn o bryd, mae'n gol sy'n sicrhau diogelwch i Caernarfon yn yr uwch gynghrair. Am ergyd, perffeithrwydd tu fewn y postyn, dim gobaith i Allen, ac am y tro cyntaf yn y gêm yma. Mae'r ymwelwyr ar y blaen, Y Fflint 2, Caernarfon 3. Nawr mae ganddo ni 4 munud. Mae yna goliau o safon di bod yma. Y gyntaf gan Beaumont I Fflint, a honna gan Ffow. O'n i'n deud bod yna amser i gael troad. Fyny'r cae gan Bell, a mae Fflint yn gwybod mae rhaid iddyn nhw daflu popeth fyny nawr. Y gwir amdani, maen nhw'n dal yn mynd i orfod ennill yn Pontypridd os di pethau'n aros fel hyn. Dydyn nhw ddim i lawr. Ond fe alle Caernarfon fel mae pethau'r hyn o bryd wneud ffafra nhw yn erbyn Aberystwyth. Noah Edwards allan â hi gan Bell, cicio i fyny'r cae I unman ydy nawr i Caernarfon. Ac wrth gwrs, fel mae Caernarfon yn gweld Fflint yn dod tuag atyn nhw, mae yna gyfleon yn mynd i fod i Caernarfon fanteisio. Y bêl mewn at Akbro, ond yna gam sefyll. A mae hynny'n prynu ychydig o eiliadau gwerthfawr i Caernarfon ac yn costio amser gwerthfawr i'r Fflint. Am ddrama. Fflint wedi bod ar y blaen ddwywaith. Caernarfon di taro nôl ddwywaith. A nawr wedi mynd ar y blaen. Gic yn hir. Noah Edwards. A byddwch chi'n chwilio am ser y gêm yma. Da chi'n meddwl yn arbennig am chwaraewyr fel Edwards, fel Goset, fel Rob Hughes, fel Sean Bradley. Ac yn hym Y Fflint yn arbennig Anthony Stevens, sydd wedi chwarae'n ardderchog. Fe chwaraeodd Beaumont yn dda cyn fa adael efo anaf. Mae Fflint yn meddwl am ddod â eilydd i'r maes.
aros I cyfle ma nhw. Da ni yn y funud ola o'r 90 ac aros fyddwn ni wedyn I weld faint o amser ychwanegol fydd. Ac mae Fflint yn dod â Suleiman El Amri ymlaen. A'r bachgen sy'n gadael ydy Alec Mwdimu. Felly El Amri ymlaen. Faint o amser sydd iddo fo, nid argraff amser a ddengis. Chwaraewr ganol cae cystadleol. Ond mae rhaid I Fflint daflu popeth fyny nawr. A maen nhw yn mynd I fod yn ysu y bydd na dipyn o funudau ar y bwrdd. Cwyn fanna gan Kai Roberts bod na drosedd arno fo, y dyfarnwr yn gadael i'r gêm fynd yn ei blaen fel mae wedi gwneud. 4 munud o amser ychwanegol, 4 munud I Caernarfon ddal allan, 4 munud I Fflint gael gôl. A mae'r bêl yn cael ei tharo I gyfeiriad Darren Thomas. A mae Caernarfon yn mynd I deimlo, mae'n bwysig nawr I bod nhw'n cadw'r meddiant, peidio gwastraffu'r meddiant. Cael y bêl yn y pen cywir o'r cae, mae Fflint eisiau chael I ben arall y cae. Roberts yn ei tharoi, derbyn I nôl. A mae'r bêl yn y pen cywir o'r cae o safbwynt yr ymwelwyr, Bradley. Bron iawn, da chi'n teimlo bod o am gymryd y bêl at y gornel. Bagliad arno fo nawr te. Di ddim yn gico'r smoti med y dyfarnwr oedd mewn lle da I weld. Mae Bradley'n codi. Bel yn cael ei annog gan ei golwr I benio'n glir. Mae o'n gwneud hynny. Y bêl eto fyny'r cae. Donahue yn uwch na Cafana. Noah Edwards oedd I mewn. Gosset sy'n ei chlirio hi. Allen. Dod amdani. Ffenio'n glir. Dyn ni mewn i'r ail funud o'r 4 munud ychwanegol. Ar hyn o bryd mae Caernarfon yn mynd I fod yn chwarae yn uwch gynghrair Cymru y tymor nesa. A di Fflint ddim yn mynd I fod yn sicr o hynny. Gosset. Bradley, ffosedd gan Stevens ar Bradley. A mae yna garden felen yn mynd I fod I Stevens. A cam amseru honna gan chwaraewr blinedig, dim byd gwaith na hynny. A fydd na ddim bris ar Caernarfon I gymryd hon. Wel, Fflint yn mynd ar y blaen wedi 17 o funudau efo gol Beaumont. Donahue efo cic o'r smotyn yn dod â Caernarfon yn gyfartal. Diaw cyn yr egwyl yr hif 14 ni geid i'n 2-1 I Fflint. Chwip o gol gan Noah Edwards yn dod â Caernarfon yn gyfartal. A chwip o gol gan Joe Fo I roi yr ymwelwyr ar y blaen. A da ni yn y 3 funud o'r 4 ychwanegol. A mae Caernarfon o fewn munud a hanner I sicrhau tymor arall yn yr uwch gynghrair. Mae wedi bod yn dymor siomedig iddyn nhw. Y tro cynta ers 2019 iddyn nhw fethu cadw I lle yn y 6 ucha. Tafliad I Fflint. Mae na frys, maen nhw'n gwybod hynny. Fel hyn mae'r 6 isaf fel mae pethau'n sefyll. Anghofiwch Hwlffordd. Caernarfon ar 39, Pontypridd ar 38. Mae hynny'n geid pawb yn saff. Allen yn dod allan. Fflint 35. Aberystwyth 35. Mae'n mynd I fod yn dydi rhwng Aberystwyth a'r Fflint. Mae'r bêl allan at Cafana. Mae Cafana cyffyrddiad cynta hyfryd. Mae'n mynd I hun. Donahue. Mae Cafana yn brwydro amdani eto. Noah Edwards yn cadw llygad ar yr eilydd. Yr eilydd yn cael ei yrru i'r gornel. Mae o wedi gwneud yn wych. Y bêl at Owen. Owen. Ar draws I bwy mae'n disgyn I Gris Melin. Dyna ni yn y 10 eiliad ola o'r 4 munud o amser ychwanegol. Y sbiwch lle mae'r golwr allan I arbed. Ydy o'n gwneud
Llosedd ar Thomas, dio ddim. Mae Thomas yn gandryll. Mae'r golwr yn cael cyfle i frysio nôl i'w gol. A dyna chi bersenoli be mae Nick Pratt i gwneud heno. Maen nhw'n gweld y golwr oddi ar ei linell. A mae o di fy nôl, digon pell. A mae o'n cael ei annog i anghofio am yr arbediad yna o ymdrech Dani Goset ac i daro'r bêl fyny'r cae eto. Dani dros y 4 munud. Un cyfle ola mewn i'r cwrt Cosby. Ffow, cyfle i glirio'r bêl. Di'r dyfarnwr heb edrych ar Iori awr hyd yn oed. Nawr mae'r chwiban yn ei gego. Mae Caernarfon yn dathlu. Mae Caernarfon yn gwybod. Maen nhw wedi cadw eu lle yn uwch gynghrair Cymru. Mae gwewyr nhw ar ben. Dyna pam mae'r golygfeydd mor llachar. Mae'r fuddugoliaeth o 2 gol i 2 yn golygu bod Fflint yn mynd i'r pen wythnos ola i weld nhw yn mynd i gadw eu lle. 3 gol i Caernarfon, 2 i'r Fflint. Caernarfon sy'n sicrhau y fuddugoliaeth holl bwysig. Mae gan Fflint waith i wneud eto. Y sgôr derfynol yma. A diolch i chi am eich cwmni. Y Fflint 2, Caernarfon 3. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.